Ayo, coba. Inggih, duaning jero mangku sampun puput sajeroning astawan upakara pertemuan puniki. Sané mangkin titiang nunas majeng ring panjenengan sinareng sami mangdané siaga antuk sarana pamuspan. Jangkepang dumun sarana pamuspan. Puniki titiang nunas majeng ring orang tua mangdané ngayit dupa dumun aturin anak-anak jagané sareng sami. Jangkepang sarana pamuspan sekar utawi wangian, nggih. Inggih, yéning sampun jangkep, titiang nunas mangda uleng ring kayun dumun nggih. Uleng dumun ring kayun. Ampun raris kénten ngiring asap-asap tangan dumun. Raupang kepada rai ping tiga. Inggih, pamuspan kapertama, ngiring kawitin antuk muspa puyung. Leres, mangga. Inggih, tedur, nglantur mangkin inggih sekar. Pamulan bakti majeng ring Ida Betara Surya, anglungsur upasaksi. Inggih, terus mangga. Inggih tedur, nglantur mangkin nganggé kewangi. Yéning nénten wénten kewangi, sekar angkep taler kangkat, panguleng kayun majeng ring Ida Sang Hyang Kama Jaya Kama Ratih. Inggih, terus, mangga. Inggih tedur, kepik sekar punika akidik raris sumpangang ring suwa duara utawi ring karna, maka cihna bakti ring Sang Hyang Kama Jaya Kama Ratih. Mangkin lantur malih nganggé sekar utawi kewangi. Nunas panugrahan majeng ring Sang Hyang Samudaya. Inggih, terus, mangga. Inggih tedur, malih kepik sekar punika raris sumpangang ring suwa duara utawi ring karna. Muspa pinih untat, muspa puyung malih pisan, maka paramaning suksma. Inggih, terus, mangga. Anggén tedun. Titiang nunas puniki mantuk ring dané jero mangku, mangda matangi dumun, jaga ngamargiang tirta puniki, majeng ring pamilet sinareng sami. Nika kan wénten tirta-tirta pamulaan masing-masing, margiang maksudnya. Ampun diajeng, ampun di masing-masing ampun. Ya. Diajeng, ajeng. Sampun makasami pada di rumah, Bu? Sampun. Inggih, duaning makasami sampun polih. Kénten napi wastané punika benang iwau, sané mangkin kalanturang pacang natar nggih. Majeng dané jero mangku, durus. Oké, tatap dumun niki ring dada, ring dada, oké. Amin. Inggih, atur nyinahang titiang, inggihan pamargi patengen-tengen punika iwau sampun mawasta puput. Sané mangkin pacang kalanturang inggihan pamargi pangekeban. Oke, kursi. Di sini itu kan, tuh. Kursi itu.